Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Faslun. Wa min syurutis sholati at-taharatu 'anil najasati fil badani wath-thawbi wal makani wal mahmuli lahu. Fa in laqahu najasun, najisun atau najasun semuanya boleh. Aw laqa thiyabahu aw mahmulahu batalat sholatuhu illa ayyulqiyahu halan aw yakuna ma'fuwan anhu kadami jurhihi. Utawi iki iku ana fasal suwiji. Wa min syurutis sholati, lan iku setengah saking pira-pira syarate salat. Tegese syarat sae salat, bukan syarat wajibe salat. At-taharatu utawi suci anin najasati saking najis fil badani ing dalem badan wathaubi lan pakaian wal makani lan panggonan wal mahmuli lan barang kang den gawa lahu kedue musolli. Dados niki fasal badhe jelasaken tentang beberapa atau bagian daripada syarat sahnya sholat. Yaitu at-taharatu anin najasati, suci saking najis. Apanya yang harus suci? Satu, badannya harus suci. Nek wingi cerita hadats. Hadats niku syai' maknawi, boten katon. Wong duwe wudu karo wong ora duwe wudu laka bedane. Nggih napa nggih? Tapi nek tiyang kena najis atau sing boten kena najis itu bisa dibedakan. Oh, klambine ana tembeleke, kae klambine laka tembeleke. Bisa dilihat, bisa dimahsus. Badan musolli, wong sing salat kudu napa? Kudu suci saking najis. Sampai bagian daripada dakhilul anfi niki bagian daripada badan. Artinya sampean jerone irung niki kudu suci ketika salat. Boten kenging kok teng jero enten najise kemudian tanpa dibersihkan, tanpa disucikan terlebih dahulu kemudian sholat, niku sholatnya mboten sah. Karena ini bagian daripada napa? Badan. Meskipun di dalam mandi besar mboten wajib.
lagi adus gede, adus junub niku tiyang mboten wajib neles-nelesi maring jerone irung. Tapi ketika sholat wajib suci. Jelas mboten? Makanya dimasyru'iyahkan, disunahkan untuk apa? Untuk istinsyak, apa namanya ini? Nyerep atau nyisep banyu ketika wudhu. Niku diantara hikmahnya adalah menghilangkan najis yang ada di dalam hidung. Au famihi atau jero cangkeme. Jero cangkeme kudu juga napa? Kudu suci. Meskipun ketika wudu jero cangkem boten wajib kebasuh. Ketika mandi besar jerone cangkem boten wajib kebasuh. Tapi ketika sholat wajib suci jero cangkeme. Boten kenging kok seumpama gusine ana getihe digawah boten angsal. Atau seumpama ana wong bar mangan ula. Bar mangan apa? Bukan ada lagi ana virus kados mekaten nggih. Iya, bukan jebule tambane ula, mangane ula. Bar niku langsung sholat, boten dibersihkan, di dalamnya terdapat beberapa darahnya ular. Niku nggih salatnya boten apa? Boten sah. Meskipun ketika wudu ora wajib dibasuh, ketika adus ora wajib kena banyu. Tapi ketika sholat, taghlib ya, dalam sholat wajib dibersihkan supaya sholat tidak membawa apa? Najis. Atau nang matane seumpama. Mata juga demikian. Ketika wudu niku tiyang merem boten napa-napa. Bahkan saya ini merem ketika seumpama teng mriku kenang banyu matanya jadi penyakit. Tapi seumpama mata enten najis salat boten sah, kudu dibersihaken bae. Dadi walhasil tiyang niku ketika salat badane kudu napa? Kudu suci saking najis. Wathaubi dan juga pakaiannya. Maksud datang mriki mboten kok kemudian orang tersebut oh berarti sing wajib suci klambine, pecine ora wajib suci, niku salah. Paham nggih? Jadi yang dimaksud dengan thaub, pakaian itu meliputi semua yang dipakai. Baik dari peci, baju, kaos, sarung, celana dalam, semuanya harus apa? Harus suci. Ora kok thaub niku maknane pakaian klambi tok, sarungnya boten. Tapi semuanya yang dibawa, yang dipakai ketika sholat harus apa? Harus suci. Meskipun seumpama kiambeke niku ngangge pakaian, memakai pakaiannya panjang. Sing dadekaken lam yataharrak biharakatihi. Contoh, enten tiyang ngangge imamah. Wong ngangge napa? Imamah. Biasane kan imamah niku kan diluwihi nggo kancir. Kenapa nggih? Niku memang enten riwayat hadis Kanjeng Nabi ketika memakai imamah niku diparingi zail. Zail niku disobi napa? Kancir. Niku enten bagian, ada yang mengatakan riwayat bagian kanan, ada bagian kiri. Ada juga riwayat mengatakan Nabi imamahnya tidak pakai zail. Karena Nabi kan tidak sekali dua kali pakai imamah. Sering mulane kan riwayat hadis loh Kanjeng Nabi imamahe anak kluncire. Wong riwayatnya hadis niku. Kemudian ketika hari raya Kanjeng Nabi kok kluncire sebelah kiwa. Wong sing kuruh riwayatna niku. Ketika istisqa seumpama Nabi kok pakai imamah enggak ada kuncirnya, ya wong riwayatnya akhirnya niku. Jadi berarti beda-beda napa riwayat. Ana wong nggo imamah. Kluncir ora tanggung-tanggung. Angger kluncir paling sekilan, dawane paling sekilan niki mboten. Dawane 10 meter. Dawane 10 ora tanggung-tanggung. Ini kalau memang dia pakai, maka 10 meter ke sana harus suci semua. Mboten angsal kok teng pucuk mriku niku najis mboten angsal. Meskipun ketika dia sujud, ketika dia ruku,
si pakaian sing kena najis niku mboten melu jalan. Meskipun aja kok 10 meter nang mburi. Nggih napa nggih? Tetep teng mriku angger dinggo termasuk daripada pakaian, maka kudu napa? Kudu suci meskipun teng mriku mboten obah dengan obahe tiyang sing salat. Paham napa mboten niki? Ikut. Atau sorban seumpama, sorban. Sorban termasuk thawb juga. Angger seumpama sorbannya 10 meter bisa mawon. Walhasil baju yang dia pakai semua dari atas sampai bawah sing jaba sing jero niku wajib napa? Wajib suci. Suci saking najis. Najis sing mungkin boten dimakfu. Berbeda ketika ada najis tapi makfu mungkin berbeda. Mungkin masalahnya teng wingking ya. Wal makani dadi badane suci, pakaiane suci, panggonane juga napa? Suci. Yang dimaksud makan niku bahasa Arab, Pak. Bahasa napa? Arab, maknane tempat. Maknane napa? Tempat. Mulane enten istilah wong-wong Arab niku angger teng Indonesia fi kulli makanin makan. Fi kulli makan. Jadi di setiap tempat apa? Makan. Jadi fi kulli makanin makan. Makan yang kedua itu makan bahasa Indonesia mangan. Jadi setiap tempat ki mangan. Acara ngana mangan, acara mana mangan, acara ngana mangan. Jadi fi kulli makan. Fi kulli makan. Yang dimaksud makan yang harus suci itu apa? Apakah sajadahnya? Apakah karpetnya? Makan atau tempate wong sing salat niku setunggal sing diedek. Sing dinapa? Sing diedek. Kemudian tidak hanya sing diedek mawon, tapi juga sing kena pakaiane. Sing nempel pakaiane. Nisbate lagi ngadeg, berarti teng mriku sikile niku tempat salate. Seumpama sajadah ageng. Sebelah mrikine niki cuma sajadah sak mriki sajadah, ya. Teng mriki najis, pucuke najis. Tiang salat ngadege teng mriki niku mboten napa-napa. Lah itu kan sajadahnya najis. Ada najisnya, dia mutanajis. Tapi karena tidak diinjak najisnya, bukan masalah. Karena yang dimaksud makan, tempat dia berdiri dan juga tempat dia apa? Sujud sing nempel karo awake, nempel karo pakaiane. Jelas sama iki? Jadi tidak kok satu sajadah niku. Jadi seumpama niku cuma makruh mawon, salat nganceri najis niku makruh. Jadi seumpama sajadah gede nang ngarepe anak tembeleke, nggih, enten apane enten tembelek ayame seumpama. Kok salat mriki mboten napa-napa, cuman makruh mawon. Salat ngadepi najis hukumnya napa? Tapi salatnya sah. Salatnya sah. Jelas nggih? Jadi niku namanya napa? Makan. Jadi tempat ataupun mahalnya harus suci juga dari najis. Wal mahmulilahu lan juga perkara sing digawa. Perkara sing dinapa? Digawa. Ana wong salat gawa HP, maka HP-ne statusnya kudu napa? Kudu suci, ora kena HP sing najis. Mboten kenging kok HP-ne bar tiba sing tembelek kemudian cuman ditisuni tok bar kowe dilebokna sak terus kok salat mboten saged. Berarti salat bekto napa? Bekto najis. Atau wong sembayang gawa dompet. Termasuk mahmul kan? Mahmul juga harus suci, nggak boleh kok dompet yang najis. Salat gawa duit. Salat gawa napa? Gawa napa? Gawa. Mulane kan kadang-kadang wong salat niku dompetnya digletakna ning ngarepe. Khawatir bukan ternyata sing digawa niku enten najis atau mutanajis. Sakniki kan nyong sampeyan gawa duit nang dompet. Apa sampean yakin niku suci? Gini apa nggih? Duit ki kan wis
berpindah dari tangan ke tangan sudah berapa ribu tangan. Oke sampean oleh sing wong dagang some, wong muslim suci, gini apa nggih? Bukan sak durunge kowe duit kowe pindah tangan ning wong kafir sing bar ngemek babi. Bar nateli babi, ana wong tuku dagingnya ditampani duite, teles disak. Bar nek wis garing akhirnya duit ki nggo pindah mana? Status duitnya napa? Najis kena napa namine? Kena babi. Gini apa nggih? Dibuang mana eman. Gini, tapi haram gitu, membuang uang itu hukumnya haram. Namanya tabdzir, niku hukumnya haram. Mboten angsal. Termasuk kan karena wong kok apa namanya membuang uang itu termasuk orang yang mubadzir atau orang yang safi, orang yang ghairu rasyid, yang oleh hakim dia bisa dihajar, bisa dicegah tasarufe. Karena wong kok buang-buang duit dibuangi, niku termasuk wong sing mahjur alaih bisa Pak. Jadi nggo ngati-ati perkara-perkara sing digawa bukan ternyata ana najise, ya dong sembayang digletakkan nang ngarepe atau nang pinggire supaya betul-betul yakin orang mamang bahwa tiang niku napa perkara sing digawa bukan ternyata najis. Paham napa niki? Jelas nggih? Atau mungkin tasbih atau mungkin apa hasil perkara sing digawa lah. Atau pulpen, hasil wal mahmul niku napa namine kudu suci, boten angsal najis. Enten permasalahan kados mekaten. Biasanya ini banyak dibahas tentang seseorang yang sholat kemudian memegang tambang, yang mana tambang tersebut nempel maring najis. Paham napa mboten? Contoh paling gampang, ana wong salat. Biasanya imam ngangge mikrofon. Gini apa nggih? Mikrofonnya kabelnya maring mixer. Mixernya bar diyuhi tikus. Jelas apa niki? Itu bagaimana? Apakah dia termasuk salat yang membawa? Paham lho maksudnya kula? Nah, niki permasalahan terus mekaten. Niki enten 3 rincian, ada 3 tafsilan. Supaya kita tahu. Ketika seseorang sedang sholat kemudian dia memegang tali ataupun memegang kabel, nyekel kabel atau nyekel apa? Tali nang tangane atau nang awake, ditali nang awake. Kalau seumpama ujung kabele, pertama nih kita tafsir pertama, ujung kabele nempel teng sesuatu sing suci, perkara sing suci, tapi perkarane mau enten sing kena najis. Contoh, niki seumpama sajadah berduyui dan yang bocah cilik sing wis umur 2 tahun luwih, maksudnya nggih sing najise mukhaffafah, atau bocah cilik sing teng mriku bocah umur 2 tahun tapi wis mangan pedang-pedang panganan, wis mangan gedang, wis mangan pedang-pedang, dudu sing mangan apa? Dudu bocah sing mangan hanya batas minum ASI saja. Walhasil enggak, Pak? Apasal anak sajadah najis. Sing najis semriki gedene, Pak. Ini kan mutanajis, ya. Bedane najis karo mutanajis, angger mutanajis niku perkara sing kena najis bisa menjadi suci. Contoh niki sajadah kena napa? Kena najis, namanya berarti napa? Muta najis. Kapan saatnya bisa menjadi suci? Ketika disucikan. Bar dikumbai, dilondri, najisnya hilang, dadine napa? Dadine suci malih. Jelas apa niki? Ya. Tapi angger najis niku nggih aine najis. Ngapunten, air seni itu najis apa mutanajis? Itu najis. Bisa disuci apa mboten? Mboten saged dados suci. Kecuali air senine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku suci. Nah, air senine kula sampean kabeh niku najis. Tembelek najis apa mutanajis? Najis. Mboten saged dados napa?
suci. Paham napa niki? Iya, atau kotoran. Ya, atau darah niku namanya najis, bukan najis. Ketika najis tersebut nempel maring sesuatu, maka sesuatu tersebut disebut najis yang bisa suci. Makanya adol najis boten sah, adol perkara sing kena najis bisa sah kalau memang bisa nanti menjadi suci. Kayak dene adol sarung berkena najis boten napa-napa. Sah jual beline. Karena bisa ditathir, bisa disucikan dengan air. Paham napa mboten? Tapi enten najis bisa jadi suci. Ana najis dudu najis jadi suci. Apa itu? Maitah, batang, kulite batang, ya. Jildul maitah idza dubira. Kulite batang sampean weruh wedhuse mati ora disembelih niku najis apa mboten najis? Niku najis. Batang niku najis. Semuanya najis. Tapi najis itu bisa menjadi suci ketika diapakan? Didabur, dimadbuh, itu apa namanya? Disamak. Jadi diproses, kulitnya didadal, dibuangi. Napa namanya sing nempel niku sing nempel sing apa namanya sing ya bekas-bekas dagingnya sing nempel dibuangi sampai bersih. Baru itu dikumbah dadine suci. Nggo sampul Quran diambungi. Nggo sembahyang, nggo tempat sujud. Soalnya niku dadi napa? Dadi suci. Asale mau najis. Memang aine najis tapi dadi suci. Tapi tetap sing arane kulit batang meskipun sudah didabel, sudah disamak, sudah diproses menjadi suci, tetep boten kenging dipangan. Didol ora apa-apa. Nggo sampul Quran boten napa-napa. Nggo gawe sajadah boten napa-napa. Nggo gawe klambi boten napa-napa. Tapi sing ora siji di napa? Dipangan. Niku mboten angsal. Paham napa niki? Bon niku contoh setunggal. Nomor kalih khamr, ciu niku najis. Ainene pun najis sudah. Tapi bisa jadi suci, Pak. Kapan? Ketika berubah menjadi cuka dengan sendirinya. Ujug-ujug ciune ya pandi tenggak ternyata berubah jadi napa? Jadi cuka. Niku dadine suci. Gua masak mboten napa-napa. Nggo lawuh mboten napa-napa, bahkan nikmal idamu al khallu terus Kanjeng Nabi. Sebaik-baik atau seenak-enake lawuh ya napa? Cuka. Cuka niku lawuh terbaik terus Kanjeng Nabi. Karena waktu niku Kanjeng Nabi teng grene Sayyidah Safiyah, ora nemu lawuh kecuali nemu lawuhe napa? Cuka. Akhirnya Kanjeng Nabi sanjang nikmal idam al khallu. Nggih, bikin cerita apa asale kula? Cerita kabel atau tambang sing ujungnya nempel maring perkara suci, yang mana perkara suci tersebut bersambung dengan sesuatu yang kena najis. Contoh nyong nyekel kabel, nyekel tambang. Ini apa nggih? Kemudian ujungnya nempel ning perkara suci tapi nikine kena najis. Tapi nempelnya mboten sing kena najis mboten, nempelnya teng perkara suci. Paham napa mboten niki? Niku pertama. Atau seumpama nempele maring sesuatu sing suci tapi perkara sucine mau nempel maring najis. Contoh, sampeyan ngerti asu? Ngerti napa mboten? Ngerti nggih? Ngerti. Kalbun niku maknane asu. Asu ditaleni. Asu najis apa napa suci? Indana madzhab Syafi'i niku hukumnya napa? Najis. Najisnya bahkan mughalladhah. Najisnya mughalladhah khilafan lil Malikiyah. Nah, asu ditaleni nganggo tambang. Lah, tambangnya dawa. Lah, tambangnya mau sing durung nempel maring asu. Ini kan teksnya suci keadaan. Tapi suci sing nempel maring perkara apa? Najis.
Dadi tambang sing dlawer niku ning dhuwure ketumpangan tali sing dicekel dening sampean. Paham napa mboten niki? Paham napa mboten? Dadi tambang sing dicekel niku nempel maring tambang sing nggonale napa? Asu. Tapi teng mriku nempele mau tanpa ditaleni, Pak. Hanya ditaruh sekaya gini saja tanpa ghairi syaddin, tanpa ditaleni. Mau ning sajadah sing kena najis atau maring tambange asu sing esi suci tapi tambange mau nempel maring asu tapi mboten dinapa ditaleni, nempel terus niki tok. Niku hukume pripun? Hukume teng mriku lam yadurra mutlaqan, hukume mboten napa-napa. Tidak menjadi masalah. Nyong sembayang gawa tambang atau gawa kabel lah, kabelnya nempel maring kabel asu sing suci, tapi nempel tok kados niki, tumpang-tumpangan tok, boten sampai dijiret ditalin, boten sampai. Niku lam yadurra mutlaqan, boten masalah, salatnya tetap sah. Jelas mboten niki? Paham nggih? Niku sing pertama. Sing nomor kalih, angger seumpama tambange mau nempele maring perkara sing najise, maring najise. Contone nempel maring asune. Meskipun hanya nempel, meskipun tanpa ditaleni, tetap salatnya batal. Dharra mutlaqan. Jadi angger nempele maring perkara suci, perkara suci mau nempel maring perkara najis atau maring najise, angger ora ditaleni, boten masalah. Tapi angger tambange mau apa nglembreh ning asune langsung, nggih, ning asune langsung niku dharra mutlaqan. Niku ndadekna salate batal. Jelas mboten niki? Ditaleni atau ora ditaleni? Apa maning ditaleni? Ora ditaleni bae wis ndadekna salate batal. Apa maning min babi aula ditaleni. Niku nomor kali. Nomor 3. Walikane sing pertama. Angger sing pertama di dalah natok maring perkara suci, perkara suci mau nempel maring perkara najis. Saiki diwalik, angger seumpama orang mung hanya sekedar nempel tapi ditaleni, syaddahu. Itu bagaimana? Tambange nyong nempel maring perkara suci, rupane tambang singgo napa namine? Singgo gawa asu niku suci, sing durung kena tempelan najis niku suci. Kemudian tambahe kula disambung, disyad kados mekaten. Jelas wonten iki? Disyad ditaleni maring perkara sing nempele kan ora maring asune, tapi nempele maring napa ne? Maring tambange sing suci, tapi nempele mau ora sekedar nempel, tapi ditaleni. Niku tafsir. Nangdur kita melihat apa tafsile kalau memang injarra bijarrihi dharra. Angger ditarik kok melu kegawa, berarti teng mriku dharra. Paham nonton iki? Artine batalaken salat. Tapi ketika ditarik kok boten melu ketarik, ya, boten melu napa? Ketarik, maka teng mriku boten batalaken salat. Dadi tafsile inin jarra bijarrihi dharra wa illa fala. Niku tafsil daripada seseorang yang ketika salat membawa nyekel tambang sing mau nempel maring perkara sing najis. Jadi tinggal dikiaskan saja nisbate imam sing gawa mikrofon ngetus mekaten. Tambangnya nempel maring napa maring mixer. Mixere kena uyuhe napa? Kena uyuhe tikus seumpama. Niku berarti kan teng mriku enten disyad. Enten disyad ngene apa nggih? Ketika tamriku injarra bijarrihi dilarang kok melu kegawa dharra. Angger wa illa angger ora ditarik ora kegawa copot tok lam yadurra. Jelas nggih? Kecuali nikine sing kena najis. Nikine sing diuyuhi ya pun jelas. Ngene apa nggih? Iya pada bene masalah kedua miki lho. Dadi tambange nempele maring uyuh, maring tembelek, maring asune niku ditaleni ora ditaleni, sing penting nempel niku pun dadosaken apa? Batal salate. Jelas nggih? Nggih.
Jadi walhasil apa namanya tadi? Syarat sahnya sholat harus suci dari najis pada badannya, pada pakaiannya, pada mahalnya atau tempatnya, dan juga sesuatu yang dibawa ketika sholat. Enten masalah kados mekaten. Ana wong kecelakaan. Bareng kecelakaan, naudzubillah, sikile tugel. Kudu disambung, dioperasi disambung. Ternyata disambunge nganggo tulange maitah atau bahkan tulangnya najis mughalladah sekalipun, nganggo tulangnya asu sekalipun seumpama. Itu hukumnya bagaimana? Setelah sembuh kan dia sholat membawa bagian ataupun anggota daripada kaleb asu. Ngene apa nggih? Niku bagaimana hukumnya? Alus makatan, kita lihat seperti ini. Ketika dia kakinya patah, kalau seumpama dokternya tidak menemukan sambungan, kecuali sambungan tersebut adalah sambungan yang najis, seperti tulangnya maitah atau tulangnya anjing. Yang ngerawat cepet-cepet dioperasi bahaya bisa bosok seumpama. Dioperasi saiki tidak ada sambungan yang suci. Faqdi tahir, semuanya adanya adalah tulang anjing seumpama. Itu bagaimana? Di situ dihukumi ma'dzur. Hukumnya apa? Ma'dzur, dianggap uzur, ora masalah. Jadi angger disambung nganggo perkara sing najis karena karena tidak menemukan sambungan yang suci, maka hukumnya napa? Uzur. Angger uzur yang mboten masalah wis. Makfu, ma'dzur niku makfu, maknane makfu. Najis ta najis, tapi napa? Makfu. Angger seumpama teng mriku mboten menemukan analiyane tapi memaksakan nganggo tulange asu niku pripun hukume? Angger meken ora nemu. Lah kaliyane wis ki analiyane bisa. Sekarang kedokteran canggih dengan besi, saiki ngono besi. Ini kan suci, besi kan suci yo. Pen, ngene apa nggih? So, meniki kan seumpama niki lagi cerita masalah. Maka bagaimana kalau disambung dengan sesuatu yang najis dan di situ ada yang lain yang suci, maka wajib untuk dinazah, wajib untuk dicabut. Dengan catatan kalau memang tidak mengkhawatirkan pada keselamatannya. Kira-kira kiang dicukut tulang asune diganti besi, bahaya napa mboten? Wah ki bahaya. Angger bahaya ya wis, tidak perlu dicabut. Tapi angger ora bahaya, aman, aman sekali. Sekarang alat sudah canggih, wajib diganti. Paham mboten niki? Jadi ketika operasi disambung dengan tulang anjing, padahal yang lain ada, ketika tidak dikhawatirkan membahayakan keselamatan, membahayakan nyawa, maka wajib dicabut untuk diganti dengan yang lain yang suci. Tapi kalau seumpama mengkhawatirkan, ini bahaya, ki diswek maning bahaya, bisa mati, bisa kena jantung, ya wis riwayati pirang-pirang penyakit wis. Nah, mending saiki penyakit apa gawe mari rumah sakit ya wis bahaya ngene apa nggih? Bukan kenang pirang-pirang virus. Akhirnya pripun ya wis, angger memang khawatir dengan keselamatannya, yutrok, dibiarkan wis lah, ma'dzur. Hukumnya apa? Ma'dzur. Jelas sama niki? Paham nggih? Jadi angger langsung boten enten sing suci langsung dihukumi makdzur. Kalau ada yang suci wajib dicabut kalau memang tidak mengkhawatirkan atau tidak membahayakan keselamatan. Tapi kalau tidak membahayakan, aman-aman saja ketika dicabut, maka wajib dicabut diganti dengan yang lain. Dalam permasalahan idza
idza khafa dararan, khawatir ketika seumpama dicabut membahayakan kemudian mati. Apakah setelah meninggal perlu dioperasi diambil tulangnya? Tidak perlu. Fa idza mata lam yunza' ala sahih. Dibiarkan ya wis makfuz. Hukumnya apa? Makfuz. Memuliakan yang namanya mayit. Paham nggih, jelas nggih? Jadi niku termasuk kan hubungan sing karo wong sing bekta napa? Sing bekta najis. Ana wong lagi salat. Bareng lagi salat diantup kala jengking. Digigit kala jengking. Namanya akrab. Angger diantup kala jengking, ada racun yang masuk ke dalam tubuh, racunnya kala jengking, akrab, niku tidak menjadi masalah, alias tidak membatalkan sholat. Tapi angger sing ngantup ula, lagi sholat kok ana ula diantup, nggih, dicokot, niku sholatnya batal. Angger diantup kala jengking salatnya ora batal, diantup ula salatnya napa? Salatnya batal. Mulane kenging mawon seseorang ketika salat kemudian dia mendapatkan ancaman ataupun bahaya, untuk lari itu boleh. Sama dengan salat fi syiddatil khauf, salat kayak lagi ngadepi perang. Jadi melayu tetap dalam keadaan salat pindah maring mana. Jadi ramli bukan masalah, tidak menjadi masalah. Jadi kayak sholat syiddatul khauf, banyak gerakan tidak masalah karena menyelamatkan diri. Anak ula kok pasrah, anak ula pasrah, ya, itu kecopot sholatnya batal. Ya sholatnya batal ya dheweke mlebu rumah sakit, bisa jadi apa? Mati. Ngene apa nggih? Dadi angger sing nyokot kala jengking sholatnya mboten batal lam yadurra, tapi angger sing nyokot ula sholatnya batal. Bedanya apa? Antara racun kalajengking dengan racun ular, karena ular itu ketika menggigit itu racunnya kemudian timbul keluar, ya, timbul ke apa? Keluar, yang menjadikan orang tersebut sekarang sholat ada najisnya. Sedangkan kalajengking ketika menyengat seseorang dalam sholat, racunnya kalajeng ini mboten medal, tapi masuk ke dalam. Paham napa niki? Mlebu maring jero wis dihukumi suci sudah. Bukan dihukumi suci, dihukumnya tidak di dalam diri kita kan terdapat banyak najis. Ning jero kita nang wetenge kita, kan di sini kotoran najis. Wis jero batin tidak masalah. Jadi angger napa namanya wau racune kalajeng mlebu maring awak niku mlebu. Mau lah dihukumi salatnya mboten masalah wis, karena pada baik kayak kotornya ada dalam tubuh kita. Racun ataupun najis yang ada dalam tubuh kita. Tapi angger ulah nyokot niku racunnya medal. Ya racunnya keluar racunnya membawa darah untuk keluar, itu menjadikan apa? Menjadikan najis dan sholatnya batal. Niki nek kelingan sengatan kalajengking, niki enten cerita menarik. Cerita ini wonten setunggal hadisnya sahih. Biasanya disebut di dalam kitab atau di dalam bab ju'alah, bab sayembara. Wal aslu fihi qabla al-ijma' hadithu Abi Sa'id al-Khudri. Hadisnya sahabat Abi Sa'id al-Khudri. Ini masalah bab ju'alah, bab sayembara. Satu ketika, satu hari, sahabat Abu Sa'id al-Khudri itu bersama rombongan bepergian musafir, kurang lebih bersama dengan 30 orang. Mungkin dagang atau mungkin ada utusan singkan jamal, hasil mereka musafir. Kemudian di tengah jalan mereka kemalaman, kewengen yang dalan. Nek kaya zaman saniki kewengen kan gampil nggih. Gampang. Akeh hotel, akeh villa, akeh losmen, akeh penginapan-penginapan. Zaman saniki gampang.
Atau mungkin zaman saat kita nisbatnya gawa mobil dibablas ya anjok. Ngene apa nggih? Zaman biyen niku mboten kados mekaten ketika apa namanya? Kemalaman ya mau nggak mau dia harus menginap di satu tempat. Akhirnya sahabat Abu Sa'id dengan rombongan melewati satu suku daripada suku Arab, orang-orang Arab. Satu suku. Kiambake pamit. Apakah kalian mau menjamu kami, menjadikan kami tamu kalian? Boleh apa enggak? Mau apa enggak? Ternyata mereka ditolak oleh orang-orang yang ada di suku tersebut. Ditolak, enggak boleh, enggak menerima tamu. Desa kami sedang isolasi. Desa kami sedang di lockdown. Sedang di apa? Di lockdown. Tidak menerima apa? Tamu. Enggak bisa dipalang. Orang bisa, orang terima tamu. Ini kan sebetulnya sepakatan dong ya. Iya, desa-desa pada desa apa niku namanya? Palang-palang kayu niku tidak menerima tamu, Masya Allah ya. Mulane virusnya luar biasa niki, Pak. Virusnya luar biasa nih. Konora, ngene apa nggih? Apa? Konora. Virus apa? Konora. Konora nggih. Dalam Konora. Si Konora, Beb. Iya sih. Konora ngaji, konora Jumatan, konora jamaah, konora salaman, konora hol, konora muludan, konora nerima tamu, konora dempetan ketika sholat. Gini apa nggih? Kon apa? Konora pirang-pirang lah. Konora mudik, konora silaturahim. Walhasil pirang-pirang sing ora. Ahlan. Alhamdulillah khair. Nadrul tusahhaku Abi Sa'id Al-Khudri. Hakul ruqyah. Iya, nah. Hakul ruqyah. Lahzah. Akhirnya karena mboten diterima oleh suku tersebut, otomatis sahabat Abi Sa'id dengan rombongan pergi untuk menginap di tempat yang lain. Dan ternyata mereka hanya menemukan al-wad. Wad niku lembah. Wis lah, daripada orang nemu tempat kan lembah wis. Akhirnya mereka singgah di situ, istirahat di situ wis. Udan ya kudana, kenang angin nggih, ya pedang-pedang angin, malam hari lagi. Ketika mereka sudah persiapan untuk istirahat, ternyata dari kepala suku tadi, dari kampung tadi ada orang yang berlari menuju sahabat Abi Sa'id. Kula nyuwun tulung maring panjenengan. Lah, tulung napa? Tulung apa? Kepala suku kami disengat oleh akrab. Oleh kalajengking. Wis diobati segala jenis obat orang mempan, kayong tambah bahaya ke, tambah kejang-kejang, tambah panas awake, ditermo ke. Wis ngluwihi 40. Bahaya niki, enggal wis carake wis kenang Covid lah. Niki bahaya niki. Apakah di antara kalian ada orang yang bisa menyembuhkan penyakit daripada kepala suku kami? Jadi sahabat Abu Sa'id donge angger cara bahasa ngene ya. Donge coba angger mau nyong mampir nang sampean tek obati gratis. Sayangnya sahabat Abi Sa'id tidak diterima oleh kaum tersebut, diusir. Kami bisa menyembuhkan, kami punya obatnya. Tapi kami minta upah. Kalau memang kepala suku Anda sembuh, kami akan dikasih apa? Sampean jaluknya apa? Kami rombongan ada 30 orang, maka kami menginginkan salasina roksa ghanam. Salasina roksan, 30 ekor kambing, 30 wedhus. Coba mau singgah di situ, mungkin kan diobati dengan cuma-cuma. Karena diusir, maka sahabat Abi Sa'id meminta upah 30 ekor apa? Kambing. Gelem 30 ekor, ora gelem ya wis mana. Wis bagjane sampean njaluk apa tak turuti, sing penting kepala suku kami hidup. Kepala suku kami sembuh. Ya wis.
Akhirnya diparani dengan sahabat Abi Sa'id. Berarti diparani, sahabat Abi Sa'id hanya ingat obat segala penyakit adalah Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitabi syifa'un likulli da'in. Surat Al-Fatihah adalah obat dari segala apa? Penyakit. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemutan hadis niku. Akhirnya kiambeke mau surat Fatihah ping 3. Surat Fatihah ping 3 bar maca Fatihah idune dipendet kemudian diletakkan di tempat yang tersengat apa tadi? Kalajengking. Niku langsung kepala suku sing mau wis lemes, sing wis ora bisa apa langsung jenggelek, ngerti jenggelek ya? Langsung sembuh seketika, kaya laka apa-apa. Langsung sembuh seketika. Akhirnya sesuai perjanjian kalau sembuh tadi minta apa? 30 ekor kambing. Oleh bati 30 coba mau diafai, diobati gratis. Karena ngusir ya, iya cara ikobe. Ketika mereka pulang ke kota Madinah, mereka kepikiran, ki wedhuse halal apa ora ki? Gini apa nggih? Waduh, ki njukut iki halal apa ora, cara ki halal apa ora ki? Mereka kepikiran nih, aduh primen ya. Ya wis. Ya mereka punya solusi di depan mereka sendiri yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falamma atal Madinah, ketika mereka sampai di Madinah, langsung ada maring Kanjeng Nabi. Cerita. Ya Rasulullah gini pirang-pirang cerita. Dijawab dengan Kanjeng Nabi, inna ahaqqama wa fi riwayah inna ahsanama akhadtum alaihi ajra kitabullah. Bahwa yang paling berhak untuk diambil upah adalah kitabullah. Adalah Al-Qur'an. Artinya yang kalian ambil itu halal dan kalian memang berhak untuk mendapatkan itu. Karena sampean sudah mengobati orang dengan apa namanya tadi? Al-Qur'an, yaitu Fatihatul Kitab. Bahkan Kanjeng Nabi sanjange wadribuli bisahmin. Wadribuli bisahmin. Gampang ngomong, bagiannya ngendi? Kanjeng Nabi njaluk bagian. Tentu halal Rasulullah, halal mana di sebelah mana pangane? Ya Allah, alhamdulillah halal jebule halal. Plong nggih. Ditambahin ngaji. Wadribuli bisahmin. Bagiannya ngendi? Anane Kanjeng Nabi sanjang wadribuli bisahmin bukan minta bagian, tapi tatyiban liqulubihim. Lagi gawe enak, gawe tenang maring atine para sahabat Abi Sa'id dengan yang lain. Jadi dari hadis ini bisa kita ambil kesimpulan bahwa orang ketika mengajarkan Al-Qur'an ataupun mengajarkan ilmu syar'i itu berhak untuk mematok upah. Paham napa mboten? Niku asline, Pak. Sampean ngundang Ustadz Nurul, kongkon mulangi ning desane sampean. Ustadz Nurul berhak untuk mematok upah, wani pira. Nyong pan mulangi Fatihah tahiyat nang omahe sampean wani pira. Itu berhak. Paham napa mboten niki? Inna haqqaba khutbah laju kitabullah. Tapi yang ada kalau seumpama di zaman sekarang dipraktekkan akan mengakibatkan status Ustadz Nurul Ustadz bertarif. Gini apa nggih? Padahal berhak. Ngundang pengajian itu berhak wani pira. Karena nyoman mulangi sampean, mulangi ilmu. Belum sampeyan tek ulang ora gelem ya wis. Itu aslinya semacam itu, Pak. Tapi zaman sekarang dipraktekkan dadi napa? Dadi fitnah. Gini apa nggih? Ya wis zamannya juga zaman apa? Zaman akhir. Ya ala kulli hal nggih. Penting kalau sampai habis gelem ngaji Gus, masyaallah, muga-muga dipun paringi kekuatan dan Gusti Allah, dipun paringi hidayah dan Gusti Allah, dipun paringi panjang umur, sehat walafiat. Amin Allahumma. Aman negarane. Amin Allahumma. Aman segala sesuatunya. Amin Allahumma. Dan mudah-mudahan paring istiqomah dan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli shalihah wa ila Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge salajengipun beliau Syekh
Sayyid Ali bin Ismail Al-Hudaimi alaihi falyatafadhal.